Nosotros estamos súper bien, nos llamamos Paula y Janet. Vamos a empezar. Vamos a estar probando slimes y para el primer slime vamos a necesitar pegamento blanco de este y jabón para trastes de cualquier marca. En este caso voy a ocupar el Acción. Vamos a empezar. Vamos a poner aquí pegamento blanco, la cantidad que queramos de slime. Vean, más o menos así. Vean la cantidad que ustedes quieran de slime. Y bueno, ya nada más esto. Y vamos a estar poniendo jabón para trastes poco a poquito. Y vamos a mover. Vean, ya más o menos está quedando, ¿no? Si quedó muy reseco, vamos a ponerle un poquito más. Y vamos a remover. Vean, más o menos está quedando. Y vamos a poner más jabón para trastes porque está muy seco. Bien. Y así se va componiendo. Luego que se haya hecho así como esto, vamos a amasar con las manos. Y vamos a echar un color del color que queramos. Vean más o menos. Yo lo voy a pintar de color azul. Déjenme ir por el de este. Y así ya quedó, vean. Lo voy a estirar. Esto es todo por ahora, amigos. Adiós.